Eng portugisesch Organisatioun huet d'Stëmm vun der Strooss mat hire Leit op en Iessen invitéiert. Des Weideren hunn si och nach Kleeder a Schung fir se gesammelt. Den 23 Januar gouf et am Festsall vis-à-vis vun der Jousefskierch eppes z'iessen. Et war awer net fir egal ween, mee fir d'Leit vun der Stëmm vun der Strooss. Eng portugisesch Associatioun huet d'Stëmm gefrot, ob se hinne kéinten en Iessen a Gezei spenden. De Jérôme huet eis nach eemol erkläert, wat d'Stëmm vun der Strooss genau mécht. Alors, la Stëmm vun der Strooss est une euh, association donc euh, sans but lucratif euh, qui a été fondée en 1996 et qui s'occupe principalement de toutes les personnes en situation de précarité, de difficultés sociales. Nous accueillons euh, vraiment nous accueillons des personnes toxicomanes, des personnes alcooliques, des actions d'identité de la vie qui ont eu des problèmes, des personnes dépressives aussi. Nous ouvrons les portes donc euh, à tous, nous les accueillons sans jugement et donc nous leur apportons le soutien, un soutien donc euh, alimentaire pour certains, soutien vestimentaire et nous essayons vraiment de combattre aussi toutes les représentations sociales euh, qu'ont les personnes en situation de difficulté, euh, telles qu'on les conçoit, souvent le SDF qu'on retrouve dans la rue, auquel on ne veut pas adresser la parole, qui se retrouve démunis. Nous, nous sommes vraiment en train de nous combattre ça pour préserver la dignité humaine et, euh, voilà, et la personne pour ce qu'elle est, parce qu'elles ont énormément à donner et voilà notre combat. Si stinn awer net alleng do. D'Tortue de Bons Amis, eng Associatioun vun e puer Kolleegen, haten och schonn a Portugal Sue gesammelt fir manner bemëttelt Leit. Si hu gesinn, datt zu Lëtzebuerg dee Problem och besteet an hunn decidéiert, dogéint eppes ze ënnerhuelen. Et war ugefaangen, wou mer 10 Kollegen, déi mer eng Donneschdeg eng Idee hat, fir zesummen z'iessen. Dann zweemol an de Mount maache mer eng Versammlung a mir wëlle just Leit hellefen, déi och brauchen. Wat bedeit et fir Iech, wann eng Organisatioun wéi déi heiten esou eppes wëll mat Iech organiséieren? Nous sommes toujours très, très contents de participer, euh, d'être euh, invités à ce genre de manifestation. Euh, ça représente énormément enfin, pour nos personnes qui sont vraiment euh, démunies, qui sont seules et c'est vraiment un, un grand geste de soutien et de, et de compassion pour eux. Nieft dem Iessen goufen d'Leit och ënnerhalen. D'Majorette vun Esch an eng portugisesch Folklor-Danz a Gesangstrupp haten och fir gutt Stëmmung gesuergt. De Jean Oliveira vum Restaurant Vale d'Oro huet eis nach eemol de Menü vum Owend erkläert. Ma haut den Owend, et ass déi zweete Mol, déi mer eng eis Gesellschaft, mir ginn eng iessen, eng war eng Zopp, da eng Grillade, en Dessert a Gedrénks ouni Alkohol, Café an Téi. An no geet de Kleeder verdeelt an Schong. Kéint Dir do nach méi Ënnerstëtzung bidden? La situation devenant de plus en plus grave donc euh, par rapport aux personnes, il y a de plus en plus de gens qui se retrouvent en situation de précarité et de difficulté. Euh, dans ce sens-là, c'est vrai que toutes les aides, quelles qu'elles soient, sont vraiment les bienvenues et nous apportent énormément. Il y a aussi d'autres associations qui nous aident donc dans la collecte des vêtements, euh, donc sur Chifflange, donc euh, kiosque qui nous aide énormément et aussi beaucoup de particuliers donc, qui s'investissent et qui nous font des dons vraiment très régulièrement, ce qui nous aide énormément dans notre, dans notre fonctionnement, dans notre organisation et dans le soutien qu'on peut apporter donc, aux personnes dont on s'occupe.